Komið sæl og velkomin hingað á samstöðuna í viku skammtinn. Ég heiti Steinunn Ólína og eins og glöggir sjá, þá Gunnar Smári fjarri góðu gamni í dag en hérna eru með mjög góðu gestir. Það fyrst hér mér á vinstri hönd, Jóhann Dagur Þorleifsson, Jói Dagur rappari, velkomin. Hæ. Og Birgir Þórarinsson, betur þekktur sem Biggi Veira, tónlistarmaður. Og Unnu Mjöll Leifsdóttir, fjöllistakona. Og hér anspanna mér Anna Þóra Björnsdóttir, kaupmaður og lífsnautna kona. Velkomin öll sömul. Takk fyrir. Jæja, hvað segið þið núna í vikulok? Ég vaknaði í sumarbústaði í Skorradal og fyrsta fréttin sem ég las var að það væri allt stopp, Microsoft kerfisvilla og ég var svona hálfpartinn að vona að nú væri komið að því. Nú þurftum við að fara að komast að því hvernig við ætlum að komast af ef tölvukerfi heimsins hrynur. Fylgdist þið eitthvað með þessum fréttum? Hafðu þetta einhver áhrif hérna á Íslandi? Fylgdist þið eitthvað með því? Vá, ég bara satt að segja að ég var ekki var við þetta. Nei, flott. Já, ég var bara að drífa mig í vinnuna í morgun, sko. Já, en það lagðist af flug og lestarferðir og það hérna, víst stórkostlegt neyðarástand á spítölum víða heiminn en við sluppum alveg skrekkinn og bankarnir náttúrulega. Já. Hvað gerum við? Ég sá þessa frétt, en þetta hefur ekki trublað mig neitt í dag. En hvað gerum við? En þetta setur náttúrulega bara alltaf sömu spurningar sem þú varst að bíða eftir kannski að maður fokast alltaf upp og þurfum að fá nýjan skilning á tilvistina því að netið fór, skilur. Þetta er náttúrulega spennandi og allt það. En það samt sýnir alveg sko þegar við förum svona meira og meira inn í svona sjálfvirkni heiminn og vera svona bara einhvern veginn færa lífið okkar yfir í tæknina, bæði treystu við sko tækninni til þess að búa til fyrir okkur næstuna og líka neytennar, þannig að við þurfum einhvern veginn bara að fylgjast með því hvernig við sjálf erum í einhverjum heimi sem er ótamvarað fyrir okkur bæði það sem við fáum og það sem okkur finnst, skilur, bara, einmitt, þú veist, þá verður alltaf svona meira svona bara, hvað er síðan eitthvað fokast upp í kerfinu? Já, nákvæmlega, maður hugsa það, hvað gerum við ef að Ísland verður allt í einu? Hvernig kaupir maður í matinn, á maður eitthvað kass? Já, nei, nákvæmlega, Er þetta láta skrifa hjá sér? Já, akkurat, það er náttúrulega liðin tíð að sé hægt að skrifa hjá sér. Ég sko Pétur í meðlabúðinni myndi bjarga mér en ég sá í vikunni að hann selja. Já, einmitt. Og strákarnir í Kjötborg, þeir myndu örugglega bjarga okkur líka, eða þeim sem búi í Vesturbænum. Í X-tíma kannski. Það í X-tíma. Ég bý ekki í Vesturbænum, þannig að ég væri alveg sko skrút. Hvar býrðu? Ég bý í Efra-Breiðholti. Já, þú fengir ekki þar. Ekki tækt að láta skrifa hjá sér. Þú er bara bakku upp á hjá nákvæmum. Sko málið, þetta yrði bara alltaf, bara eins og venjulega, það er bara brugðist við aðstæðan, eins og bara þegar að Grindavíkurgosin eru byrjuð, þá bara eitthvað rokið til og byggður ykkur varnargarða, það er bara einhvern veginn látið bara gerast að það þarf að gerast. Þannig að þetta myndi koma upp og við þurfum ekki að leysa fyrirfram. Og engin myndi deyja á næringarskorti og einu við sólarhring, það geta allir komist í vatn og eitthvað svona, þannig að myndi alveg finnast einhvern veginn út úr þessu. En þetta er því challenging og ábyggilega bara skemmtilegi tímar. Veistu, mér finnst eins og ég hafi bara heyrt þessa umræðar bara einhvern aðeins öðruvísi orðar fyrir alveg, svona rúmlega 20 ári síðan, þegar 2000 vandinn. Já, einmitt, þá vorum við að búa okkur undir það að heimurinn myndi stoppa. Já, ég mitt málið, ég var svona 9-10 ára þegar ég var að heyra þessu og bara, vá, bara það er bara allt að fara í klessu í heiminum bara. En svona dystopía, alltaf yfirvofandi. Já, sko þegar ég bjó í Bandaríkjunum þá náttúrulega þurfti maður að venjast í að útbúa sko svona earthquake kit, jarðskjálfta kit fyrir hvert einasta barn og það var alveg þurrmatur og föt og vatn og bara útbúnaður og þetta fóru börn með í skólan alltaf á haustinn. Svona, það er kannski ekki mikið svona fyrirhyggjumál hjá okkur hérna í Íslendingu sem ætti kannski að vera, eða hvað? Já. Það væri alveg heppilegt, af því ég held við séum svo góð við hann. Þess að núna vaknum við og lesum þessar fréttir, finnum ekki fyrir því, erum ekki verið við það. Nei, Amerikanar eiga alltaf cash heima hjá sér, sko. Það er bara svona einhver lífsregla að hafa eiga dálítið ef að kortin hætti að virka og þurrmat. Og þurrmat og svona, já. Ég var einmitt stödd í New York þegar að turnarnir féllu. Já. Og ég bara heyrði aðra sprenginguna, en ég sá ekki, ég var inn í Brooklyn, sko. Og þá einmitt, þegar ég áttaði með því hvað gerst, þá rauk ég til og keypti einmitt fullt á dósamat og bjó mig undir bara heljarinnar stríð. En svo blessaðist þetta allt, en það var svona góð æfing.
Hvað varstu lengi að klára dósamatinn svo þú keyptir? Örugglega ár, en ég veit ekki, ég þurfti örugglega að henda því á handanum. En ég held að bara kannski mismunandi hugafarin náttúrulega bara, þú veist, þá verður átt okkur því að sko Bandaríkin eru svona allt öðru svona menninga, þú veist, fólk allt öðru skrúa en í allt aðra sko menningu og í allt öðru tilfinning, sko tilvistastellingu að því að það náttúrulega bara dálítið svona ríkt í Bandaríkjunum for good and worse að þú þarf bara að bjarga þér, það er enginn að koma að bjarga þér. Nei, einmitt. Þú þarf bara að standa þína plikt og þannig er bara almennilegt fólk og þú bara gerir þitt og það er enginn sem hjálpa þér, þú þarf að gera þetta. En þetta er líka eiginlega og þess vegna einmitt, bara ef það kemur eitthvað upp á þá þarf þú að vera með eitthvað B-plan. Já, og svona en hjá okkur kannski sem við búum við kannski meira svona eitthvað svona allavega svona tilfinningu fyrir því að við búum í eitthvað svona samhjálpar samfélagi. þá treystu bara á það ef það kemur eitthvað upp og þá reddast þetta bara því að við erum bara í þannig samfélagi það gerist alltaf. Segðu útlendingunum sem að leita til fjölskyldhjálparinnar það að við sem búum í svona samhjálpar samfélagi. Já, en þau eru ekki hluta því samhjálpar samfélagi eins og náttúrulega ef við komum í freddum varandi fjölskyldhjálparinn það er ekki allir í sama samfélagi. En við lítum á okkur kannski, við erum safe, við keyptum raketupakka þannig að skátarnir bara að koma að hjálpa okkur. Já, nákvæmlega. En svona bara fyrir 3 árum þá var ég í Noregi og þá komu svona blöðungar inn póstkassan og það var verið að svona segja fólki að undirbúa sig ef það kæmi stríð. Þetta var svona þarna eftir að Úkraínu stríði fór af stað og var svona, ég man að ég svona hrökk svolítið við og þetta var bara svona áminning það að náttúrulega nálæðin í Skandinavíu við Úkraínu miklu meir en hér en við erum einhvern veginn svona við erum ekkert voðalega fyrirhyggju söm þjóð, skilur, við erum ekkert svona og Bandaríkjamenn til dæmis þeir svona og krökkum uppálagt strax svona í unglingadeildum í skólum að hugsa hlutina þannig að þú þurfur að eiga 3 mánaðarlaun ef þú missir vinnuna, ef þú veikist eða eitthvað svona og þetta svona kannski, við erum meira svona í því að vona að samfélagi redda okkur ekki satt. Nei, ég meina, gerir það ekki? Þú veist, það hefur enginn dáður hungri beint á Íslandi? Nei, kannski ekki. Það veist, fólk hefur að skýta erfitt svona, en þetta er samt sem að það er einhvern veginn, þetta er ekki alveg eins og ástandið sums staðar í Bandaríkjunum sem bara, þetta er bara einhver hryllingur, sko. Þú veist, það er, eins og ég segi, þetta, þú veist, allavega, þú veist, við erum í svona frekar þokkalegu samfélagi. Þótt að við erum náttúrulega bara alltaf með, viljum bæta okkur og við höfum ákveðna hugmyndir samfélagi sem við náum ekki alveg að uppfylla og það særir okkur að við viljum að því að hluta okkar identity er að við eigum þetta samfélag og þetta sé verðmætt fyrir okkur. Þannig að þegar það er svona einhvern veginn, þegar við finnum að það er kannski ekki alveg rétt, að þá náttúrulega er eðlilegt að sumt fólk bregðist við og segja bara, fuck it, við þurfum að laga þessi kerfið, þetta er ekki samfélagi sem við vill. Það er náttúrulega bara ákveðin tóstriti pólitík sem við þurfum ekkert að fara kannski út í núna, en ég held að það sé kannski. En hvað finnst ykkur þessa umræðu sem að koma upp í dag fjölskylduhjálpina og hvernig hún Ásgerður Jóna tjáir sig þetta? Já, það tala um þetta þegar það er svona á sérdögum útlendingar og sérdögum Íslendingar. Finnst eitthvað mjög svona skrítið. Það er mjög spes og skrítið. Já. Ég held að þetta geti átt mjög alvarlegar afleiðingar að tala svona vegna þess að þetta er umverulega ekki rót vandans er náttúrulega hvernig er bara búið að fólki á Íslandi og það er náttúrulega stjórnvaldslegar aðgerðir en að stilla þessu svona upp finnst mér svona frekar til þess fallið að skapa andúð á milli hópa og mér finnst einhvern veginn svona heimurinn núna eða við sem manneskjur sem aldrei fyrr þurfa á því að halda standa saman alveg hvaðan sem við komum, hver sem við erum og bara umræðan þetta fara að skipta þessu upp, mér finnst þetta alls ekki gott og Bragi Páll rithöfundur hann gekk nú svo langt að saka hana bara það að vera heiðarlegur rasisti vegna þess að það er náttúrulega bara engir mannasiðir að aðgreina fólk eftir litarhætti, trúarbrögðum, kynhneigð eða hvað nú er og við ættum að vera vaksin upp úr þessu eða hvað? Já, mér finnst þetta mjög óþægilegt og ég myndi vilja sjá bara að það væri meira virkjað hver og einn hjálpar kannski einum og einum, ef við allir hjálpa einum, þá er vandamálið mun auðveldara. Ég til dæmis hjálpa konu frá Úkraínu og hennar syni og
bara ef allir gerðu pínu, heldur en allir stóli bara á eitthvað svona kerfi sem jafnvel kannski bara eitthvað sem að ykkur á nokkra konur tóku sér til að gera, þær kannski ráð ekki við þetta stóra vandamál sem orðið. Nei. En við þurfum kannski bara að ala fólk upp í að kíkta aðeins hvernig nágranniðin hefur það. Já. Getur eitthvað aðeins hjálpað honum? Auðvitað, en ég held að okkur ekkert sama þegar við sjáum þessar löngu biðraðir eftir mat á Íslandi, alls ekki, og þetta er ekki alveg samfélagis kannski sem að við myndum vilja að þetta væri ekki svona, ekki satt. En mér finnst þetta mjög alvarlegt og þetta er svona óábyrgt að gera þetta svona og alveg rétt hjá þér, þetta er kannski örþrifaráð eða maður vona það ráð ekki við þetta, þetta er orðið of stórt verkefni og það er náttúrulega ekki gott að það byrja að vera ofbeldi inn á staðnum, þú veist, það sem þetta á að vera og það leiðir af sér meira ofbeldi og það er ofbeldi að tala svona, ofbeldi að skipta þessu. Mér finnst að líka vera svona, ég var að hugsa þetta í dag því ég var að renda þess yfir þessa frétt, að líka ábyrgð blaðamanna hvernig sagt frá því, hún einn segir frá og hún lýsir því að einhverjir borgarar af erlendum uppruna hafi komið illa fram og eitthvað svona og þetta er bara hennar hlið á sögunni, við vitum ekkit hver baksaga þessara manna eða þessa fólks sem að bregst illa við, af hverju bregðast þau svona illa við, það er svo margt sem vantar inn í sögunni, það verður svo innlit frásögnin og útlendingar og Íslandi er ekki vandamáli, það er miklu frekar hvernig við komum fram við fólk sem að kemur hérna og það er, eins og ég sagði stjórnvaldsleg ákvörðun. Og hvernig orðræðan fær að viðgangast, alltaf sömu setningarnar. Og það er ekkert, þú verður ekkert samtal sem fer í gang. Nei. Og þetta er bara, fyrir ekki, ég tók að þér orðið. Halda áfram. Nei, en ég bara held að sé líka rétt það sem þú segir að fólk það verður bara að ala upp á samkennd, það verður að ala á samkennd og það þarf að breyta kerfinu af því þetta er svona mörg kerfi sem vinna saman og vinna síðan ekki saman, eiga að vinna saman. Algjörlega. Og það er einhverju lapsus. En hvernig eflum við samkennd í samfélaginu? Mér finnst þetta vera stóra... Má ég aðeins koma inn þetta fyrst? Já. Sko, ég held að sé, bara mjög mikilvægt bara eins að svona án þess að fara strax einhvern veginn í svona tilfinningavæntingar. Að reyna bara aðeins að rannsaka svona bara aðeins pæla í kringumstæðum. Það er náttúrulega bara þannig að fólk sem er í aðsett og þarf á hjálp að halda er alls konar. Og mikið af þessu fólki á bara í vandræðum með sjálfa sig er kannski í bara á vondum stað í lífinum alls konar hluti. Aðrir eru kannski bara þar að því að þeim bara fá lítinn pening og eru bara þú veist einstæðamæður og alls konar. Þannig að þetta er rosalega mismunandi fólk sem er þarna. Þetta er ekki einsleitur hópur með eitthvað meðaltal, þetta er bara alls konar fólk. Þannig að sjálfsögðu er þarna eitthvað inn á milli alls konar fólk, bæði Íslendingar og útlendingar sem er bara erfitt að díla við, erfitt að vandræða, skilur, og valda leiðendum hvers þeir koma, skilur, einhvern veginn, bara eru þannig að sjálfsögðu. En svo er þetta bara þannig að við erum náttúrulega byggð og mjög svona frumstæða heilastarfsemi og það er bara mjög djúpt í okkur, bara lengst inn í okkur heilastarfsemi að við erum með rasista kúlu sem er okkar kjarni og svo erum við með framheila sem svona vinnur á móti. Rasista kúlan sér eitthvað sem er öðruvísi og sendir bara, hei, hérna er eitthvað öðruvísi. Eitthvað framandi. En þá kemur framheilin og svona meðutundur og hugsa sem að nei, þetta er allt í lagi. Þetta er bara vinnur með hann Jói, hann er svartur, hann er alltaf verið vinnur minn. En þessi efnafræði er í gangi. Já, bara viðbragðið eitthvað sem er ólíkt og svona sé fyrsta viðbragðið eitthvað svona. Já, þannig að það er náttúrulega alltaf þannig að það er alltaf þegar þú ert að upplifa eitthvað svona erfitt fólk að þannig að þú metur það verð ef það er ekki í þínum hóp. Þannig að það er líka mjög bara með svona náttúrulegt að svona hvítt fólk sem er fólk er sjaldnast með fulla meðvitund, enginn á bíla og mjög margir bara frekar meðvitundalausir er að það bara er eitthvað ferli og eitthvað svona og það dæmir bara harðar útlendinga heldur en Íslendinga. Það sér ástæðu til að grípa meira það sem útlendingar gera rámt einhvern veginn heldur en Ætti þá ekki fjölmiðlar að vera framheilin, skilur við? Ætti þá ekki fjölmiðlar og bara fólk sem að talar og á að vera nútralt ætti þá að vera skynsemi og tala? Það er ábyrgð blaðamanna að mati er líka. Það fer eftir til hvers eru fréttir.
Til hvers eru fréttir? Til þess að fræða okkur og upplýsa. Nei, fréttir eru söluvara. Já, en það ætti að vera til að fræða okkur og upplýsa. Já, ættu kannski og eitthvað ætti og ætti. Já. Þannig að þegar þú ert að tala ábyrgð blaðamanna, það alveg rétt að sko vöndu fjölmiðlum mundi og þeir sem vilja gera það reyna að nota framheilan til þess að vera ekki að íkja eitthvað svona bjaganir og reyna einhvern veginn að fá eitthvað sín. En þegar þú ert bara að reyna að selja eitthvað smelli á netinu til þess að fá auglýsingar, að þá reynir þú bara að gera eitthvað sem að grípur. En sko... Þannig fréttir eru bara sölum, sko, þú er búin að selja eitthvað varning. Já, en sko það samt ábyrgð blaðamanna að sko gera ekki hversdagslega svona umfjöllun. Að það sé eilíflega verið að draga þetta fram í sjónarmiði og stilla þessu þannig upp og hleypa orðræða sem að stillir upp frekar Íslendingar, frekar en útlendingar, allt útlendingum að kenna. Þú veist, þarna liggur ábyrgð hjá fjölmiðlum hvernig þetta sagt og síhamrað á. Já, þess vegna þarf til dæmis að taka dálítið til í fréttastöfunu í ríkisútvarpinu þegar sérstaklega í sjónvarpinu með næstu ríkisstjórn. Já, ég man ekki þegar ég sá þessa frétt líka með að Íslendingar og innflytjendur eru á sikkurum dögum, ég veit ekki, það fyrsta sem ég hugsaði bara mín tortryggni bara, eru íslenskir þá að fá eitthvað, eru þeir ekki að fá sömu hjálpina frá þeim, er þetta að fá, eru Íslendingar að fá hvað? Hún segir sjálf að hún setur Íslendingarna fram yfir, þannig að hún er þá að velja hvað er í búið okkur dögum. Þá hefur kannski líka verið, þessi æsingur sem hún var að tala einhver hefur bara séð einhvern Íslending fá harð fisk eitthvað betra og einhver annar vildi fá og auðvitað verður maður pirraður og reiður og lætur í sig heyra ef að þú ert mættur á okkur stað sem það sem allir eiga í raun að vera jafningjar og þú sér bara... Já, það stendur bara í stjórnarskrána, allir skulle jafnir fyrir lögum, ég meina þá eitt að gildi allar manneskjur hér. Vanti aðalega sko miklu meiri hjálp fyrir allt þetta fólk sem er að koma frá mjög ömurlegum aðstæðum og kannski frétt þetta fólk bara af því að sínu nánustu voru drepnir í gær, þá ert þú ekkert í góðu skapi í biðröð. Nei, sjálfsögðu. Þannig að þú veist, það þarf að keyra miklu meira inn í félagslega kerfi til að hjálpa allir þessu fólki að því þetta er að koma með rosalega brotnar sálir. Og þú getur ekki ætlast til þess að það getur bara staðið í röð og brosað eftir einhverjum sko niðursöðnum bönum. En það finnst mér bara það starf sem að það er að sinna sem er starfið í þessu samfélagi þess að koma einhvern veginn þeim til hjálpa sem eru bara sko í ítrustu neyð bara með að fá bara eitthvað að éta fattar þau? Það er ekki eitthvað sem ætti að vera bara ábyrgð eitthvað sjálfboðalega. Það ætti bara að vera bara kjarnin að því að það sé bara haldið þann strúktúr almennilega þannig að það sé enginn vonarvöl að það á ekki að þurfa. Og þá erum við ekkert að tala það að finna eitthvað húsnæði með klósetur fyrir fatlað og eitthvað dýrt. Það er bara það fólk getur komið einhvers staðar og fengið að éta sama fucking hvað. Já, nákvæmlega. Heyrðu, fólk sem áður bjó í hjólhýsum í Laugardalnum og var svo flutt núna á eitthvað iðnaðarplan við verksmiðju upp við Sævarhöfða kvartar yfir aðbúnaði og ég heyrði nú bara þegar ég var leiðin hérna upp yfir í útvarpinu að borgarstjóri segir að það sé ekkert á ábyrgð borgarinnar velji fólk að búa við í hjólhýsum. Mér var þetta pínlítið skrítið. Ég er ekki viss að allt þetta fólk velji að búa í hjólhýsum. Og á ekki fólk sem býr í hjólhýsum bara skilið að fá bara einhverja almennilega lóð þar sem það getur búið. Hvað finnst ykkur? Jú, auðvitað. Já. Ég skil ekki alveg einsni hver mótrökin við því væru, ég meina þetta er svo bara, ég held að í flestum löndum eru einmitt svona trailer parks sem fólk getur búið í en ekki á Íslandi. Nei, einmitt mætti það ekki bara vera hér. Hugmyndafræðin er náttúrulega svo að sko, við lifum í samfélagi þar sem enginn á þurfa að gera þetta þannig á enginn að gera þetta. Nei. Í staðinn fyrir átt að segja því að það bara við erum
ekki þannig samfélagi og fólk þarf einhvers staðar að sofa í skjóli fyrir rigningunni. Já, og sjálfsögðu á borginu að koma til móts. Já, og svo eins og núna, bara verulegt vandræði á fasteignamarkaðnum og bara ógeðslega dýrt að búa og hvað gerir fólk? Fólk hefur kannski bara ekkert efni á þessu. Nei. Og hugsa bara, ég verð bara að búa í bílnum. Og ef að fólk þarf að velja þetta, þá getur ekki eitthvað sagt bara, já, nei, við búum í þannig samfélagi að þú átt ekki að þurfa að gera þetta. Þannig að farðu eitthvað annað. Við getum ekki látið eins og þetta sé ekki að gera. Nei, það þarf bara að vera einhvern veginn bara, ok, fuck it, þetta bara svona, þetta ástandið. Við ætlum kannski að reyna að vinna eitthvað á þessum, þetta kannski að leysa eitthvað en þessi húsnæðismál. Það tekur tíma að byggja hús og kannski þurfum við aðeins að skoða betur hvað byggt og ekki bara vona að verktakarnir velja að rétta með einhverja hagnaðarvon. Heldur þarf kannski samfélagi bara að byggja eitthvað lágmark, skilur. Getum við komið í vegferð að leigufélög og eignarhaldsfélög kaupi bókstaflega allt upp? Já, þetta er bara önnur umræða. Ég bara að segja, þú veist, það er bara svona miklu dýpri umræða en allavega meðan þetta er svona bara neyðarástand, þá bara það sama eins og bara, þú veist, vera eldgos og fólk fer eitthvað, fólk bara, já, nei, þú þarft að fá raðhús, þannig að við ætlum ekki að koma með tjöld og gera svona neyðarbúðir af því að þú átt ekki að þurfa að vera í neyðarbúðunum af því að þú ættir að vera í einhverjum flottir íbúð, þannig að þú þarft bara að vera hérna út í rigningunni. Nei, en svona svara eins og frá borgarstjóra, hinnum laglega borgarstjóra sem get alls ekki muna hvað heiti núna, Einar, sko, þetta er ekki hægt, þetta líka er svona alveg þvert á það sem að samkenndin býður manni, skilur við, og þess að mér langar svo aðeins að hvað gerum við til þess að auka samkenndina í samfélaginu, vegna þess að mér finnst raunverulega svona bara stjórnvöld heimsins vera að vinna mjög markvisst gegn því að manneskjurnar vinni saman og það að hjálpa hvort öðrum sé eðlilegt, heldur sko, þú eigi bara að hugsa um þig og láta þig engu aðra varða. Hvernig getum við kennt? Það er akkurat það sem að þarf að gera. Það þarf að, þú veist, fólk á ekki alltaf bara að vera að hugsa um sig. Ég er búin að vera með verslun niður í bæ í 29 ár og það er alltaf verið framkvæmdir og verið að byggja og alveg frábært að þessi verið að byggja þétta byggð og þetta verða litlar sætar íbúður fyrir unga fólki. Það hefur engin efni á að kaupa þessar íbúður og hefur engin efni á að búa þarna. Og ef þú kannski ert búin að selja einbýlishúsið þetta því þú sérð ekki fram á að geta haldið því við, kaupir þér 3 herbergja íbúðir bæ, þá hafa börnin ekki efni á að koma í heimsótiðina því það er svo dýrt að koma í lambalægur og sunnudum að þú þarft að borga í stöðumæli allstaðar. Þannig að gömlu konundan sem seldu húsin sín í Fossvoginum og fluttu á Hafnartorg, það vill ekki koma þegar það er svo dýrt að heimsækja það. Þannig að þetta er allt í svona bulli og þetta er ekkert endilega þétting byggðar, þetta er þétting hótela. Þú veist, fólk á ekki heima þarna. Nei, einmitt. Þannig að þetta er bara, þú veist, og fólk vill vera niður í bæ, en það er ekki verið að hjálpa fólki til að vera þar. Þetta er bara galið. Ég var í Skorradalnum og þurfti nú að sækja smá þjónustu inn í Borgarnes vegna þess að ég gleymdi öllum fötunum mínum og þurfti að fara í kaupfélagið og í Borgarnes til að kaupa bara nærföt til skiptana. Og nú á þarna á Brákarey að fara, sko, það rosa vantar húsnæði fyrir ungt fólk í Borgarnesi og vantar leiguíbúðir og líka bara nýjar íbúðir fyrir fólk, en nú á að fara að byggja sko lúxusíbúður og hótel þarna í Brákarey. Hver á að hafa efni á því? Alveg klárlega ekki ungt fólk í Borgarnesi, ekki borgnesingar og þetta er einhvern veginn... Þetta þýðir bara það er svona ákveð svo imbalans í gangi, augljóslega. Þegar að sko, það þýðir bara að það er einhvern veginn að fara mikið fjármagn í fjárfestingar og væntingarna þar eru með einhvers konar velsæld sem þessar fjárfestingar eru fyrir. En meðan kannski veruleikinn sá að þessi velsæld sem er verið að fjárfesta fyrir eða með vonum, hún er kannski ekki alveg til staðar, en hún takir eitthvað að hluta þessu fjármagni og láti fólki fá það til þess að nota það fjármagni til þess að versla þetta. Þannig að bara þetta er imbalansin sem að í raun og veru sem að kemur bara þegar er einhvern veginn eins og þessu svona hægri sinna veruleika sem við erum einhvern veginn bara búið að kenna okkur að vera í síðustu 40 ár, að einhvern veginn, að það hefur einhvern veginn forgang fjármagna þegar þeir ætla að fjárfesta eitthvað svo frábælega fyrir okkur í framtíðin, að það er bara mjög það er aldrei misskilningu vegna þess að fjármagnið, þetta þarf frekar þannig að fólkið
sækir, sko, þú veist, hvað fólki vill á að tósa hvað verður búið til. En það bara einhvern veginn, það einhver imbalans í þessu öllu og það komist upp með það út af því að það almennt séð svo mikið vöntun á húsnæði að það í raun og veru engin almennileg samkeppni við það að vera á þessu markaði. Það bara, nei, en það er líka spurningum húsakostin, til dæmis bara, ég var nú fædd þegar gósið í Vestmannaeyjum var og sumir hér inni og það var nú bara byggt í Hvelli yfir alveg ótrúlega mikið af fólki. Af hverju ekki hægt að byggja einhvers konar bráðabirgðarhús á landi Reykjavíkurborgar og búa til einhvers konar öðru? Af því að ríkisbatterið hefur ekkert apparat til að gera neitt slíkt. Að það búið að færa það yfir í það að ríki og sveitarfélögin get ekki gert neitt nema með eitthvað svona útboði og það fari ekki með eitthvað verktaka, fari ekki með eitthvað svona hönnun. Þetta er ekkert innanhús, þetta er allt aðkeypt, þetta eru langir ferlar. Já, en við eigum núna að láta bara eins og sé eldgos og bara gera þetta. Bara eins og það var í gamla daga, þá var þetta þannig að það voru til bara teikningar í einhverjum húsum. Já, byggja eitthvað hús, þetta er teikning. Nei, nú þarf að hanna eitthvað upp á nýtt og svona, þannig að það er ekki hægt að gera neitt bara annað hús eins og húsi vel við það þarf alltaf að koma eitthvað bara einhver gjörningur bara ég meina, þú veist, það verður bara æðislega skemmtilegt þorp fyrir ungt fólk með einhverjum einföldum húsum og ég meina, það er ekki allir að bíða eftir einhverjum penthouse-íbúðum bara síður en svo, bara fullt af fólki sem verður engan áhuga á því að búa í slíkum húsakynnum, sko. Já, en málega það er ekki, sko, tryggir það, sko, það sem vandamáli að þegar þú ert að reyna að outsourca öllu, að þá ertu alltaf búin að setja þetta inn í einhvers svona hagnaðamengi. Fattar, það er alltaf einhver sem að gera þetta sem að býða eftir einhvern svona hagnaði. En ef að ríki getur gert einhvern veginn, þú veist, bara sagt, nú ætlum við bara að gera bara íbúðir sem við erum bara búa til eitthvað svona bara grunn. Það eru bara, nú ætlum við bara að setja inn í kerfi 4.000 típo íbúðir, fattaru, og bara við ætlum að hafa þetta bara ógeðslega ódýrt, en samt ekki drasl, þannig að þetta er ekki sundur, en það er ekkert fancy, þetta er bara eitthvað basic, lítið. Verðum við ekki að berjast fyrir þessu í vetur? Þetta er bara þess að koma með, bara að þú komir í Hagkaup og þú getur bara keyptir hrísgrón. En þú eru ekki alltaf að kaupa þér forsögin hrísgrón með einhverju kryddi sem er 10 sinnum dýra. Þú getur bara keypt þér bara eitthvað basic shit og þá balansar það markaðinn af því að það er bara til staðar. Það er bara orðið svo mikið svona, þú veist, það er svo mikið kerfi í kringum allt að bara ef þú ætlar að setja eitt skilt utan á hús niður í bæ það bara, sko, það er ekki, sko, fyrir nokkra manneskja að skilja upp niður í þessu. Nei, sko, það má leyfi, svo bara, sko, og svo er alveg, sko, fjöldi manns að fundum þetta skilti, hugsaði það á fullum launum, sko. Við lifum í svo kapítalísku og bjúrókratísku hellskeipi, veist það, Við erum ekki 400.000, hvað heldur við þurfum að vera með öll þessi sveitafjölu og alla þessa... En getum við ekki bara stofnað svona aðspyrnurhreyfingu og bara byrjað að byggja? Bara svona eins og Kóaborgirnar, við bara byrjum að byggja. Já. Er ekki búið að loka smíðavöldan? Svo líka hætna það. Síðan eins og... Síðan eins og þú veist að ég byggja þetta... Við bara svona amisjum þetta, mætum bara eitt sunnudag, byggjum eitt hús, næsta sunnudag annað og... En eins og að byggja þetta, þessi hús þú veist að tala þetta basic dæmi, sko, veist, út af því að við lifum í þessu svona ultrakapitalíska hellskeipi að þá er þetta aldrei að fara að gerast af því að það er ekki nógu mikill hagnaður af þessu. Það er ekki og það þarf að kynna þetta og þetta þarf að fara fyrir þessa nefnd og hina nefndina. Einmitt og svo þarf þetta að passa inn í ímynd Reykjavíkur hver sem hún er, skilurðu. Ímynd samfélagsins, það er engin gettó í Íslandi. Nei, akkurat. Það má ekki. Nei, engin gettó á Íslandi en... Nei, það býr engin hjólísum, þá þarf engin hjólísalóðir. Já, en Fellin er ekkert raunverulegt gettó og eitthvað svona, og samt er þetta eina hverfið í Reykjavík þar sem er á bakvið mínimarket, það er svona almenningsískápur sem að fólk fer og lætur mat í þess bara með fríu mat. Já, það er víðar í borginni, það var einhvern tímann í Vesturbænum, og var ekki Laugarnesinu líka. Ég held að ég bara... Bókaskáparnir? Já, bara ískápur og það eru gott fólk sem stundum eldar og bara skilur eftir bara pakka, þú veist, súpur og þurrbrauð og ég labba oft þetta framhjá og einmitt sé fólk vera að láta mat í og fólk vera að taka mat úr og
Þú veist, og það, ég vil minna að það sé svona alveg merkjum einhvers konar samkennd í samfélaginu svona, en það svo mikið búið að svona hamra inn í alla, þetta allt eitthvað svona hinir hæfustu lifa af og ég þarf að vera hinir hæfasti, eitthvað svona darwinismi dæmi, sko, en hafa samt að því að í Darwin sagði, sko, að hinir hæfustu sem lifa af eru þeir sem hjálpa hverjum öðrum og hjálpast að. Já, það er það sem þarf að ganga út. Já, en einhvern veginn virðist það einhvern veginn bara gleymast alltaf. Það er bara alltaf hver og einn þarf að hugsa sjálfan sig og það er sko, það er alheims aðferðin að hjartanu. Sko, þannig sé ég þetta. Sko. Það þarf að hjálpa þessu fólki líka sem er á sem flótta allan heim að búa í landinu sínu. Að sjálfsögðu. Þetta er alveg orðið galið. Mjög svona áhugavert, í raun og veru bara svona mjög svona áhugavert konflikt. Að það er kannski sama fólki sem að, þú veist, hatast út útlending og vill ekki fá það til landsins og finnst sér að sprengja til þess að hrekja á flótta til þess að vilja koma til landsins. Þannig að það er bara, sko, ef þú vilt ekki fá útlendingi til landsins, þá ættir að koma á heimsfrið. Þannig að fólki er ekki kominga, það er að koma hingað af því að það er að flýja eitthvað fokkin rugl sem er dálítið á þína ábyrgð og okkar samfélags. Já, og örugglega langflest fólki myndi helst vilja vera heima. Eiginlega allir vilja vera heima hjá sér eða er í lagi. Já, algjörlega. Sko. Og mér finnst alltaf svolítið þessi umræði heimt að fólk læri íslensku. Þú veist, ef við erum að taka móti fólki sem hrakið frá sínum heimalandi úr einhverjum hryllingi, þetta er kannski ekki fyrst á listanum að fólk vilji læra íslensku vegna þess að fólk vill auðvitað sem fyrst komast aftur heim ef þess nokkuð kostur. Ef það ílengist hérna, þá náttúrulega eðlilega byrjar það að samlegast landinu en svona þessi frekja, þessi tungumála frekja, þú veist, mér finnst þetta svo skrítið. Já, aðalega, sko, ég held að þetta sé aðalega er þetta sko spurning bara svo hvað er hægt og það er náttúrulega rosalega erfitt að krefja fólk sem orðið fullorðið að verða eitthvað flúgandi íslensku. Það er mjög erfitt, mjög erfitt tungumál og fyrir, sko, en þannig að það verður bara að vera umburðlendi fyrir því að fólk fá að tala bega íslensku og einhvern veginn þarf framheilan að æfa sig í því að, þú veist, hafa ekki fordóma gagnvart þeir sem tala ekki fulla íslensku. Það er eitthvað sem við þurfum að æfa okkur í, vegna þess að það eru fordóma gagnvart þeir sem tala ekki fulla íslensku. Bara kemur ósýrátt. En náttúrulega er aðalmáli það að þegar fólk er að velja að vera hérna áfram og festa rætur, að þá er það bara að tryggja það að önnur kynslóðin og þriðja kynslóðin að það sé dálítið markvisst tekið utan út af fólk að það geti aðlaga samfélaginu með tungumálastunningi og öðru. Men það býr íbýðu að því að það býr heima hjá sér með foreldrum sem eru í raun og veru í öðru samfélagi. Og það er ekki þeirra val að fæðast þar. Það er bara þarna. En það er að reyna að aðlagast okkar samfélagi. Og þess vegna þurfum við í raun og í staðinn fyrir að reyna að dæma það, að þurfum að skilja að það er dálítið líka okkar ábyrgð að láta það gerast. Já, en sko, ég var nú með fullorðin föður minn lengi á Grund og þá byrjuði maður að taka eftir umræðu elliheimilin og fólk að kvart yfir því að starfsfólk væri af erlendum uppruna og talaði ekki íslensku og svona. Og það er svo skrítið hvert reiðin beinist. Hún beinist að starfsfólkinu. Hún beinist ekki að því að það er alltaf fáliða á öldrunarheimilum og það er stjórnvaldslega aðgerð. Það er mjög fáir Íslendingar sem bara nenna að vinna þessa vinnu vegna svo hún svo illa launuð. Og af hverju það, ef þetta væri betur launuð vinna. Já, og líka bara erfið og byggja bara leiðir. Fólk getur bara, þú reynir bara, þú ert að vinna, það er mjög stór hlut á lífinu, en þú vilt vinna við eitthvað sem er skemmtilegt. Já, ég meina umönnunarvinna er mjög erfið og hún krefst mikillar samkenndar og hlýju og þetta ætti auðvitað að vera vel launuð störf. Ég hef unnið sem sjúkraliði mörg ár og unnið mikið inn á spítalum og þetta er mjög skemmtileg vinna. Það er óbúslega skemmtilegt að gefa af sér og finna það að manneskinu sem þú ert að hjálpa líður betur, þú færð bara oxytocin í hausinn, auðvitað eru sjúklingar og gamalmenn og börn allt mismunandi skemmtilegt og leiðilegt, en í okkar samfélagi er litið niður á fólk sem er að sinna öðrum. Við borgum hærri laun og við lítum á það fólk sem að hugsa peninga, það býr flottara, það hefur það betra, það er á betri bílum. En þeir sem að vinna á barnaheimilum eða sjúkrahúsum eða elliheimilum, það eru bara aðra kröfur. Já, það er bara af því að það er horft á þetta alltaf þannig að þetta eru gjaldaliðir í samfélaginu, þetta er kostnaður að þurfa að sjá gamalt fólk. En á meðan það
að stofna Carbfix og gera svona eitthvað rugl og fá erlenda fjárfesta, það að búa til búa til peninga, það búa til verðmæti og það skilur ekki hitt að búa til verðmæti. Já, einmitt. Það eru ótrúlega verðmæti. Næstu verðmætin í samfélaginu einmitt þessi tilfinning eins og við vorum að tala um aðeins fyrir þáttin bara að við þurfum ekki að byggja okkar eigi kjarnorkubyrgi, við getum bara að lifa í samfélagi sem við dálítið svona treystum að fyrir allt í fokk, þá bara erum við einhvern veginn þannig samkenndar samfélagi að við munum bara einhvern veginn hjálpa staðis, við munum þannig þengjuð, ég vil þótt að það sé kannski dálítið með hversu mikið hjálpar samfélagi við í raun og verið en skiljið hvað þannig að bara það að geta lifa í þessari tilfinningu, eru lífsgæði. Sem að þessum Bandaríkjamenn eru ekki með. En þú veist, ég held að mjög margir sem vinna kannski inn á sjúkrahúsi og eru að sinna þar fólki koma út, þó þau séu mjög þreytt, ekki nærri þeins þreytt eins og kannski fólk sem var bara að reikna tölur og hugsa gróða en þau hugsa þessi frekar fólk í peningaheiminum sem að fer kannski í kókaínið og eitthvað svona heldur en einhverju sjúkraliðar af því þeir hafa náttúrulega alls ekki efna en ég heldur þurfi ekki heldur þennan svakalega flóta. Af því það meira nærandi að vera í sambandi við fólk heldur en en hvernig við umbunum þessu fólki, það náttúrulega aðfyrir samkenndinni líka. Ég verð að svara þessu sko. Það bara mjög mismunandi eftir fólki hvað nærir það. Sumir elska að fá að elska og það nærir það mikið. Fyrir aðra kannski eitthvað annað sem að veldur með gleði þannig að það þér hafi fundist gaman að vera í umvinnastöðum því kannski bara þér finnst alltaf bara þú elskar það að fá að elska svo fólk sem elskar að hata það gaman að gera það og svo aðri sem elskar það að móka skurð og skilja einhverja verklega framkvæmdir eftir sig það er svo mismunandi hvað fær fólk að tikka og ég bara segja það geti einhvern veginn aðhlæft það gott fyrir alla að gera eitthvað Nei, ég meina það. Ég að meina að þú veist, það bara svona held ég búið að rannsaka það, að vera til dæmis innan lítil börn og svona gefa af sér og finna að þú ert að gera rétt. Þér líður vel við það. Ég held að segja þetta styrkja á hvernig brautir, eins og vorum að tala um áðan, að það rúmast, polariseringen rúmast innan heildarinnar. Þannig að það hafa allir einhver element í sér og ef þú ert sann og sannur í þér og bara ferð að gera það sem tikkar fyrir því eins og þú segir að þá kemur eitthvað gott út úr því og ég held að þessi þjálfun að þú varst að spyrja áðan hvernig aukum við samkennd í samfélaginu það hægt að vinna með þetta og búa til verkefni sem henta hverjum og einum sem að auka þessa tilfinningu og samkennd hjá fólki og vinna saman og gera hluti fyrir aðra svo kannski virkar það ekki fyrir þig og þú elskar að grafa skurð og þá þarf kannski að rannsaka það, það líkaminn eða þú veist hvað það við það sem þú fílar. Já, þessi skurður samt fyrir einhvern annan. Já, en sumir hugsa kannski ekki lengra. Þetta afrek sem þú gefur heiminum. Já, þetta afrek sem þú gefur heiminum. Nei, ég meina, manneskjan félagsdýr, sko, allt sem við gerum faktist fyrir aðra. Já. Það ekki? Og sko, ef við fyrir mjög djúpt þá það vegna þess að við viljum vera metin að verðleikum, við viljum að sé eftir því tekið og við viljum gefa og taka á móti. Og ég vil líka segja því Einar Þorsteinn, þessi laglegi borgarstjóri, segir þetta hjólhýsabyggðina. Þú veist, það ekkert verið að tala um, skoðum aðstæður fólks. Hvað vill fólk? Vilja þau verið í þessu? Þetta bara af nauðsyn? Skilurðu, það ekki lausna með það. Og sumir velja það. Það engin lausn í sjónmáli og ekkert samtal sem fer á stað. Bara útísum því, skilurðu, og þú verður að vera samtal. Og það verður að vera þarfagreining fyrir það sem þarf. Þú veist, eins og auka samkennd í samfélaginu, það bara eitthvað sem við verðum að gera. Já, ég held að gerist líka ætti að gerast inn í skólunum líka. Já, skilurðu. Að hluta til, þetta náttúrulega 50-50 og ég búin að læra í kennslufræðinni og það bara mjög gott og ýmislegt gott í gangi þar, en þetta algjörlega... Læra að hjálpast að taka þátt í samfélaginu og svo framvegis, hugsanlega einhver sjálfboðavinna hjá krökkum og svona, þú veist það... Bara rækta kartöflur og grafa skurð og gera eitthvað fyrir... Alveg fara varlega hvað hættir að draga, ungvið í gegnum sem ekki komin með fullan heilaþroska Já, upp á 25 þá við fara varlega Já, ég bara segja að þú veist það þetta eins og þú segir, það sannlega hægt að vinna með einhverja þætti og vera með einhverja æfingar bara til þess að hafa svona stærri heimssýn heldur en maður sjálfur að sjálfsögðu hollt að gera slíkar æfingar
En það bara dálítið þannig að sko fyrst... Að læra að setja sig í spor annara held ég að sé mjög mikilvægt að fólk læri. Já, en þú þarf þroska kannski til þess. Ég bara segja... Nei, börn hafa alveg, börn alveg instinktíft, þau vilja hjálpa, þau vilja laga, þú veist, og allt þetta. Þetta bara eðli manneskjunnar að vilja hjálpa stað. Það myndi sporna kannski við þessum síðkapitalísku gildum sem við neyðumst til að lifa eftir. Nákvæmlega. Og ég held nefnilega, því við vorum að tala að æfingar og brautir í heilanum og æfa sig, að þá er ég til þess rosalega mikið á móti tölvuleikjum, af því við vorum eitthvað allir að ræða það. Já. En þú veist þetta, að við leyfum kapitalískum gildum að stjórna því hvort að krakkar séu að spila GTA. Þú veist, þar færðu bara stig fyrir að skjóta fólk og drepa hórur. Skilur, þá er bara að þjálfa þær brautir. Aðföra hjartastöðinni. Já. Herina, því við vorum að tala gamalmenni, við verðum aðeins að tala eitt gamalmenni í Bandaríkjunum. Já. Sá sem að deyja í beinni. Sá sem nú nýlega greindist með COVID. Já. Greindist hann samt með COVID? Hvernig greiði kallinn? Mér finnst þetta bara alveg skelfilegt. Mér finnst þetta svona bara að það þarf einhver að benda öðrum á þegar að þinn tími er komin. Farðu bara núna heim og njóttu. Já, hann kannski ekki alveg í stöðu til þess að vera meðvitaður það sjálfur, en þykir engum vænt þennan mann, spyr maður sig. Sko, já, bara, hvað er nánustu aðstæðnendur? Ég held að þetta var bara mjög mikið feiljur. Ég held að þetta sé bara þannig að það er bara svo mikil hefð fyrir því að sittandi forseti fer aftur. Það var bara einu svona áður ekki gerst. Að einhvers sem var búin að vera í 4 ár og sagði ég ætla ekki að bjóða mig fram. Og hann valdi það sjálfur. Og kannski var það bara ekki almennilega meðvitund innan demókrataflokksins að átta sig á því að hann væri vanhæfur. Hann væri bara, hann er að fara inn í aldur þar sem hann er að bara fara inn í að vera alvarlega vanhæfur. Hann er farin inn í mjög alvarlega hrörnun. Og þetta er bara embætti sem þú getur ekkert boðið fólki upp á slíka mann. En finnst ykkur ekki dularfullt að þessi skrípaleikur, þetta sé bara einhvern veginn andlitið á stjórnmálum í Bandaríkjunum? Finnst ykkur ekki klikkað á orðið? Sko, við erum að tala það að í Bandaríkjunum máttu ekki keyra lengur þegar þú ert orðinn áttræður, en af einhverju undarlega ástæðu þá máttu vera á forseti. Það mátt mjög undarlegt. Það er kannski að vera að tala að þú sett ekki með ríflex, en fórsetin var bara gott, hann sé ekki með alltaf mikla ríflex. En hvernig upplifðu þið þessa skotárás á Trump? Herðu, vá. Svona, bara svona, hvað fannst, burtið frá fréttum, hvað fannst þér? Ég held þetta væri eitthvað djók, fyrst bara, þú veist, einmitt var búið að skjóta hann og þú veist, hver skauta hann, ég held þetta væri bara eitthvað della og mér finnst þetta eitthvað alveg ótrúlegt að einhver hafi skotið á hann og bara hann slapp. Samsæriskenningar, ertu það að koma með samsæriskenningar? Nei. En krakkar, við verðum bara að hugsa eins og manneskjur, bara hvernig sló þetta mann? Þetta sló mann fyrst, bara eins og þetta er eitthvað skrítið. Það var þetta sló við sem bara sjónarspil. Já, eins og einhvers konar leikhús. Þetta kom mér ekkert óvart, sko. Bara algjörlega ekki neitt og ef þetta hefur segjum svo þetta hafi bara verið eitthvað samsæri og bara eitthvað í sviðsett dæmi og allt þannig, þá kemur það mér heldur ekki neitt óvart. Og að því að hann er að græða á þessu. Þetta er bara eins og þegar hann var skotið Reagan en það sínum tíma, hann græddi eingöngu á því og Já, það er sagt að hann hafi bara unnið kosningar. Já, og þessar umbúðir eyrun. Ég spurði nú að ganni kunningjakonu mína hjúkrunarfræðing hvað henni finnst þið með þessu umbúður, hún bara hristi bara hausinn, hún sagði ég veit ekki í alvörunni hvað þetta er. Nei, þetta er bara svona mjög einföld grisja. Og svo sá ég hérna myndir frá stórum fundi, það var sko stuðningsfólk Trumps, allt komið með svona ferkantaða grisju og eyran sem svona stuðnings mjög skrítið sko. Ég get bara sagt okkur það, sko, það sem er áhugavert við þetta. Og hvort það sé eitthvað, hvernig gerðu og það er bara hægt að fabla svo mikið það og ég veit ekki hvert maður græði beint á því. Það sem er áhugaverst við þetta, finnst mér aftur á móti, er að núna er Trump orðinn ofurhetja.
Til þess var einhverjur. Til þess var einhverjur. Nei, það eitthvað gísk frá þér. Þú ert bara alhaf eitthvað gísk. Það getur líka bara verið þannig að þetta hafi bara verið bara hluti af þeim tilviljunum sem raðast bara einhvern veginn saman í átt að einhverju framvöndu sem eitthvað svona stærra íti. Hvað veit ég það? En allavega það skiptir ekki máli. Hann orðinn ofurheita og hann fara að vinna þessar kosningar. Mjög margir í heiminum upplifðu þetta sem mjög skrítið. Eins og það væri verið einhvern veginn bara, þú veist, það væri verið að feika Matrix eða einhvern veginn, skilur þau. Og svona ungur maður að hafa komist eitthvað svona nálægt til að og líka, þetta eiginlega of klikka til að geta og samsæðiskenningar að þetta væri aftaka á vegum einhverja annar og það var mjög skrítið. Og líka myndin sem að náða á hann, þú veist, nýbúið að skjóta hann í eyrað þarna og hann svona heldur hnefanum uppi og bandaríski fáninn í bakgrunn. Það leit út bara mjög æft. Þetta var bara, þú veist, þetta var bara eitthvað allt, þú veist, það var bara svona geðveitt svona Kodak moment af honum alveg, þetta var bara eins og þetta hefði... Fréttamynd ársins? Já, bara fréttamynd ársins, þetta var bara svona eins og þetta hefði verið stillt upp bara, herru, ok, við erum búið að skjóta þér, rétt setja hendina svona, vertu hérna, ok, nice, eitthvað. Já, og í staðins fyrir að sko rjúka einhvern veginn í burtu, þá var strax bara tími fyrir fótó, fyrir myndabtöku. Mér fannst hann ekki verða neitt sko svo sjokkeraður. Mér fannst þetta allt mjög skrítið og náttúrulega hræðilegt, þarna dó náttúrulega einstaklingur í öllum þessum hryllingi. Já, 2 einstaklingar, já. En hvernig verður framtíðin núna þegar Trump verður að öllum líkindum forseti? Ég get ekki svara því. Jú, reynum að spá í það. Fabulegur eitthvað? Já, gaman. Þú hefur gaman að því. Nei, eins og ég segi, mér finnst þetta bara... Ég meina gaman að hugsa þetta sjálfur og bara svona reyna að sjá fyrir sig hvernig þetta verður. Sko, stóra spurningin er alltaf bara, ok, þetta bandaríska samfélag, annars ég fara eitthvað að kafa eitthvað onni það, skilur sérstaklega, en bara hvernig þetta er svona einhver svona miðpunktur á einhverju svona svona peningalega intereststýringu á alheims atburðum og alheims lögreglunni, og þetta hefur náttúrulega verið, þú veist, hernaðarlega powerhouse til þess að keyra bara sko pólitík og annað bara í stórum hluta heimsins, skilur. Bandaríkin eru svo skuldsett, 28 trilljónir skulda Bandaríkin. Já, það skiptir þá einhver máli. Það skiptir þá einhver máli, þannig að, þú veist, þau brenda bara pening. Við getum verið að sjá fram á hans í breyttan heim, verðið Trump og sem að verður örugglega forseti. Mér langar einhvern veginn ekki þá. Sko, síðast þegar hann var forseti, þá var ég alveg sannfærð það að þessi hnignun sem að heimsveldið er að horfa á, þá ímyndaði ég mér að það yrði með einhverjum kvelli. Skilur við, Kínverjar, Rússar, þetta er eitthvað svona, en það gerðist ekki og segjum sem svo að hann vinni núna, að þá er ég ekki viss, þú veist, það er bara mikil ólga líka meðal almennings í Bandaríkjunum, þetta er orðin algjör skrípaleikur og fólki líður ekki vel og það er bara mikil fátækt, það er mikil ómenning, þú veist, í bara mörgum borgum, og þá, þú veist, maður hugsaði þá, þetta brennir innan þá hernað og styrjaldir. En þú veist, það er hnignun, klárlega. Þannig að gerist það hægt og sígandi næstu 150 árin eða verður einhver hvellur, þú veist. Sko, það skiptir, sko, aðalega, finnst mér skipta máli, hvenær í raun og veru það verður alvöru bara svona inn að kjarna conscious meðal Evrópubúa. Að þeir þurfi einhvern veginn að velja afgerandi aðra leið en að binda allt sitt trúss við hvað Bandaríkin ætla að gera og hvernig þau skilja heiminn. Fattar þú? Og þannig að ég bara að segja það, sko vonandi... Viltu að Evrópa gangi úr NATO eða hvað? Nei, þetta er bara conscious, bara, þú veist, við erum með þeim í NATO og eitthvað svona, við erum að gera svona hluti, en það bara, við erum ekki að bíða eftir ykkur, að ákveða fyrir okkur, hvernig okkar utanríkispólitík er. Við tökum okkar eigin utanríkispólitík. Nei, ég meina, íslensk utanríkispólitík er náttúrulega bara rekin bara eins og eftir handbók Pentagon, sko, bara minni skala hér. Já, og utanríkispólitík ábyggilega fleira, en það er bara ákveðin átök í gangi í alheimspólitíkinni sem er út af þeim playerum sem er í gangi. Leið og það breytast playerarnir. Sérstaklega Trump fyrir einhvern veginn, ég veit ekki, hættast þið eitthvað annað og breytist kannski dýnamíkin, að þá náttúrulega breytist leikurinn. Og þegar leikurinn breytist, þá náttúrulega eru þeir sem er í leiknum, þeir þurfa þá
taka einhvers konar move, hvernig ætlum við þá að vera í þessum breytta leik og það það sem ég hef bara svona áhuga að sjá hvað move ætlar að Evrópa taka þá og ef og vonandi hún fyrir að átta sig á því að hún verður að taka sína eigin stefnu frá Bandaríkjunum. Ég á mikið eins og til dæmis þetta bara svona eins og til dæmis bara samskiptin við Rússland. Alveg saman Putin og allt eitthvað svona, það bara eitthvað sem að gerast núna, það verður ekkert eftir 100 ár. Hvernig verður þetta eftir 100 ár eða 20 ár? Putin deyr ekkert í mann. Hvað gerist þá? En hann ekki einn, það náttúrulega fullt af fólki. Já, en þetta náttúrulega heilt samfélag. En það náttúrulega bara búið að vera að keyra á ákveðinni pólitík af því að það eru hagsmuni Bandaríkjanna að Rússar séu óvinir Evrópu. Þannig að ef að Evrópa og Rússa myndi vera vinir að þá þurfa Evrópa ekkert á Bandaríkjunum að halda. Þannig að Rússland svo rísos, þannig að það bara búið að vera ákveðin utanríkisstefna Bandaríkjanna að halda Rússum og Evrópu sem andstæðing. Já, það rétt. Og þess vegna sprengdu Bandaríkjamenn þessa gasleiðsluna frá Rússum til Þjóðverjana. Það náttúrulega alveg vita að það var eitthvað sem þeir ætluðu hvort sem er að gera. En þannig að bara, fyrr en Evrópa hættir að taka þátt þegar Evrópa hættir að taka þátt í þessum leik og fer einhvern veginn bara að nálgast. Ég held ekki að evrópski stjórnmálamenn burt sér frá öllu þessu Úkraínstríði sem er í gangi núna, en taki sér in the long term, sem það verður, þá erum við að fara að mynda djúpt og Rússland að fara að koma inn í Evrópu, það er long term plan okkar og við þurfum bara að vinna því, þetta Úkraínstríði og allt fokkaböð, það er núna, þetta er mjög slæmt ástand núna, en in long term Rússar að fara að vera hluta af Evrópu og við ætlum bara að fara að vinna í þessum heimsluta sem ein heild. Það þarf að vera langtímamarkmið. Auðvitað þarf það að vera langtímamarkmið. Og það verður ekki langtímamarkmið fyrir Bandaríkjamönnum ítt út úr þeirri ákvörðun, því að þetta verður evrópsk ákvörðun. Það er eiginlega sorglegt að fylgjast með til dæmis núna baráttu demókrata í þessum kosningum og sérstaklega hvað var það réttindi kvenna. Og svo umræði að hún bara heyrist ekkert núna, hún heyrist ekkert fyrir þessum sirkus í kringum þessi tvö brjáluðu gamalmenni, fyrirgefið þið. Og þetta er svakaleg afturför fyrir mannréttinda baráttunar. Það er alveg rétt. Þetta er bara, það er ekkert verið að tala eins og samkynhneigð og bara konur og fóstureyðingar og allt það er bara, við erum bara dottin 30-40 ár tilbaka. Já. Það er bara... Ég á vini í Bandaríkjunum, þeir eru margir hverjir að svona hugsa til þessir hreyfings. Finnst ekkert gaman að búa lengur í Bandaríkjunum? Ég þekki líka fólk. Já. Og langar ekki að ala upp börnin sín í þessu landi og náttúrulega orðræðin í heiminum, hvernig Trump til dæmis með þessum svona bullyisma sínum og hvernig hann talar. Hann hefur búið til ákveðið svigrúm fyrir svona, hvað ég að segja, bara ómanneskjuleg og óvingjarleg samskipti fólks á milli og þetta er líka eitthvað sem að slekkur á samkendin, hann frábært orð, samkend, getur svona En hvað er konan hans núna? Hafið þið eitthvað? Konan hans? Já, hvað er hún? Ég veit ekki, er hún ekki bara atvinnumanneski fegur? Mér nú sýnst það, hún er svona bara... Henni var svo tróðið mikið fyrst, fyrir áðurinn að fá sitt síðan. Núna farið þess Nei, hann er orðinn ofurhetja og hann er bara sko, með allar Marvel-myndirnar og allt svona, það er mjög svona ofurhetju, svona affinity fyrir það að dyrka ofurhetjur í Bandaríkjunum, sterka leiðtoga, þetta er alltaf snýstum þess að einstakleiki. Minna tal, gera hlutina, fá rétta gaurinn bara í máli, þannig að það er bara geggju stemningur. Ég er einn, ég þarf ekki fjóradrottningu eða neitt. Nei, það myndi bara minnka í raun og það sem hann er að fara að gera núna. Núna er hann ofurhetja sem Guð bjargaði frá mordtilræði menn þess að hann hefur verkefni skilur og þið eru að fara að kjósa með það. Og talandi um Trump sem ofurhetju, það eru bara ofurhetju þættir í gangi núna þar sem vondu kallarnir eru ofurhetjur sem eru bara eiga að vera bara svaka hetjur en eru bara algjörðu scumbags baku tjöldin, þeir heita The Boys og aðal karakterinn er alveg bara hann er með svona bandaríska fánan sem skikkju og kallaður Homelander og hann er svona hluta til byggður á Donald Trump, svona hans svona hvernig hann talar og hvað hann svona og ég mæli með þessu, þetta er alveg Og er þetta svona vondingar sem eru samt besta þessu
Þetta er bara algjör úrrök sem eru bara settir bara sem einhver skonar það er svona fyrirtæki sem bara prómóta þá sem bara góð bara hetjur en síðan á bak við tjöldin þetta bara svona geðið siðblind og vond fólk sem gerir vonda hluti og allt þannig við erum að gera illgirni og mannvonsku hversdagslega það er stanslust þetta sem er uppi okkur finnst alltaf held ég bara, grænum þetta svona þetta er tilgáta, ég er kannski bara fabulera þetta bara var eitthvað, ég er fabulera en getur verið að sé þannig að sko þær hetjur sem okkur finnst eiginlega væntum eru náttúrulega þær sem við getum svona identifæða við og þá þetta ekki þessar hreinu tæru hetjur sem eru alveg bara einhverju englar sem bjarga því að það, veist, heldur þetta þessi sem eru bara eitthvað fucked up, eru kannski ekki góða manneskjur, eru gallar en einhvern veginn samt sko at the end of the day þá eru þær for the greater good, skilur en þetta er samt þótt að þær séu svona ófullkomnar og svona dálítið rasistar og segja eitthvað dónlendi stelpur og grípa kannski klófi eitthvað svona þeir eru samt eitthvað for the greater good þeir eru ofurhetjur, liðarskotárus Guður að vernda þá ég meina auðvitað verður miklu betra heimil þá þurftið þið ekkert á mér að halda þá værið bara með eitthvað góðanga að gera en að því að heimilin er harður og það þarf að gera erfiðar ákvarðanir þá þurfið bara fokkin harðan gaur hérna sem bara er skotin í eyra og bara ameríski fánin ég á eina samt svona tilfinningu þar sem að ég get þakka Trump fyrir einn hlut er það hárgreiðslan? Nei, ég hef reynt að stælan en nei máli er að 1984 fór ég í fyrsta skipti Bandaríkjanna og var í New York með föðusystur minni og ég fór inn í Trump Tower sem var bara frekar nýtt á og bara var algjörlega orðlaus ég hef aldrei séð aðra en spekingu náttúrulega séð hann oft núna en þar var matsölustaðir í kjallara og þar smakkaði ég fyrsta skipti ostaköku og ég hef verið háð ostaköku síðan. Já. Ef hann myndi bara fara að vinna með ostaköku, þá væri þetta bara í lagi. Ef hann gæti haldið sig við ostakökunar hann Trump, þá væri okkur öllum svo vel. Betur, af því mér finnst vont að hafa uppgötað ostaköku í hans húsi. Er hann ekki bara að selja sömu ostakökurnar fyrir í þessum, þetta er bara misbandi hvað ostakökur það sem fólk vill fá. Hvaða áhrif haldiði í alvöru að það hafi á heiminn að horfa upp á þennan skrýpaleg? Ég fór að hugsa þetta. Er þetta gert til þess að almenningu bara missi algjörlega áhugan á pólitík vegna þess að manni er misboðið, þú veist þessi skrýpaleg. Í alvöru er ekki til betra fólk til þess að hafa í forgrunni. Og er planið bara að við bara lítum undan og nennum ekki að fylgjast með þessu vegna þess að stjórnmál sé bara eitthvað fyrir vitleysinga eins og þetta lítur út núna skilur til þess að aftengja okkur svo við nennum ekki að fylgjast með og getum þar að leiðandi þá ekki vel varið okkur séum illa upplýstari og svo framvegis Þetta er kannski stjórnunartæki Þetta er nefnilega ákveðið stjórnunartæki að halda upp í svona sirkus hvað er að gerast á meðan allir að fylgjast með hvort hann með ferkanta umbúðir eyrun og allt þetta bull sko. Það er svona að vera fórheimska almenning. Já, það er daldið sko. Og engar aðrar fréttir komast að á meðan, skilurðu. Stjórnmálamennum, all Bandaríkin, konur, demókratar er að segja sko í alvöru. Sko, hvað er að gerast hérna? Við vitum alveg hvað hann hefur í hyggju. Trump hefur sagt það nú og hérna hann alltaf gósið upp núna ofsatrúar fólk eða svona kristið ofsatrúar fólk. Nú er hann bara blessaður af Guði og það er bara heilur söfnuðni bara gargandi að hann hafi orðið fyrir Guðs blessun við að því hann slasaðist ekki meira þannig að allt í einu þetta býr til svo mikla múæsingu þetta er svo bara sjúkt það er eins og að sé verið bara að það er bara verið að trufla okkur einhverja sem að eru bara ekki með neitt við þess vegna var ég nefnilega von í morgun þegar ég held að væri búið að slökkva heiminum og við værum aftur komið niður í bara það sem við þurftum að fara að tala saman tala saman með munninum og við þurftum að fara að hittast og skipta á skoðunum og læra hvert öðru í staðinn fyrir að lesa þessa glötuðu fjölmiðla veraldarinnar sem að allir er einhvern veginn í eigu 5 fjölskyldna í heiminum og við getum einhvern veginn illa treyst því sem sagt er og illa aflað okkur upplýsinga. Þetta eru mjög skrýtnir tímar að lifa. Já, sko einhver sagði sko saman hversu mikið þú talar sannleikurinn er í þögninni þannig að þetta sé líka kannski bara dálítið gott að kannski sko bara svona
kannski bara að slaka á, sko. En það náttúrulega rosa mikið áreiti og þannig að fólk kannski en aðalega þetta kannski bara að slaka á. En varðandi pólitíkina þá held ég þetta sé náttúrulega bara eins og maður hefur lesið í einhverjum svona dystopískum framtíðar veruleikum sem hefur verið teiknaður upp í einhverjum skáldskap þá pólitíkin oft sko einhvers konar farsi, einhvers svona raunveruleika þáttur að miklu leyti og það kannski það sem kannski alltaf svona krafa pólitíkina sem að, þú veist, að því að í gamla dag var kannski, nú þurfum við að berjast hérna því að það ekki neitt og þetta alltaf svona frum og þetta voru svona stórblokk. Nú erum við komin bara í annan heim, þar sem að pólitíkin bara einhver kapitalísku ríki á ekki að gera þetta svona byttu og þá það bara þannig að til þess að við nennum að taka þátt í pólitíkinni þá þarf hún að vera eitthvað meira krassandi það þarf að vera meira stuð það þarf að vera einhverjir alvöru karakterar það þarf að vera einhverjir sögutráður það þarf að vera episode 1, 2, 3 þáttur 1, 2, 3 og það sé eitthvað að gerast þannig að ég held að þetta sé bara svar frá pólitíkinni frekar en annað ég held að við þráum eitthvað alvöru eitthvað raunverulegt að við finnum það að stjórnmálin sé fólk finnur pottitt fyrir því og mjög mikið af fólki í vandaningin fyrir því að Trump sé eitthvað raunverulegt. Þú þarf bara átt á því að það bara mismunandi í hvað veruleika fólk býr og hvað fólki raunverulegt. En þetta fyrir mjög mörgu fólki, líklega fólkinu sem með svona að setja á sig svona gerfi eira, sko. Já, en þá hefur náttúrulega fólk afsalað sér bara því að hugsa sjálft og sjá hvað raunverulega í gangi. Nei, þetta það sem það hugsaði sjálf. Ef það vill bara trúa einhver það er bara í öðruvísi skilningi á tilvistinni heldur en þú. Ég held líka bara að fólk hugsi sér til framdráttar ef það kýs, þú veist, þennan eða hinn, að þetta mjög primatíft. Þetta í rauninni bara verða betra fyrir mig. Það kemur alltaf niður á það og eins og við vorum að tala hvort það væri einhver essens og fólk þráði einhvern meira essens og einhver svona dýpt í umræðuna, að það ekki víst að fólk höndli það. Það skilur það kannski ekki, skilur það. Það bara komið, við erum komin á það stig að góð umræða eða alvarleg umræða og djúp umræða næri ekki til fólks. Nei, maður sér það samt bæði í Breitlandi og Bandaríkjunum og Þýskalandi eru farnir að mynda svona stórir hópar fólk sem bara einhvern veginn svona fólki gegn stjórnvaldi. Vegna þess að fólki hefur ekki lengur trú á því að pólitíkin sé að þjóna þeim, þannig að fólk eru að hugsa þetta kannski við verðum kannski að sameinast gegn þeim sem eiga og ráða og finna leiðir til þess að hafa áhrif vegna þess að náttúrulega í fjöldanum höfum við mikið vald og valdið á að vera hjá kjósendum, skilurðu, en kjósendur upplifa það upplifa það alls ekki þannig. Þau upplifa það allar jarðir að stjórnmálin séu raunverulega sinna allt öðrum hlutum heldur en velferð venjulegs fólks. Og velferð samfélagsins. Ég held að þetta sé bara dálítið þannig að miðað við hvernig bara samfélagið dálítið svona orðið á einhverju svona sjálfstýringu á forsendum fjármagnsins skilur og það einhvern veginn þá hefur kannski fólk einhvern veginn á tilfinningunni að það get ekki beint valið aðgerðir ég get ekki valið að þetta sé gert eina sem ég get valið valið eitthvað fólk og ég vil þetta segja eitthvað, ég ætla að gera þetta þá það ekki að fara að gera svo bara eitthvað og það gerist ekki og hvað ætla fólk þá að velja það getur ekki valið aðgerðir sama hverju lofa þá velur fólk bara eitthvað það er svona identifæða við. Velur bara eitthvað, já, ég identifæði við þig. Ég ætla að kjósa þig. Já, og þetta fólk sem er identifæði við orðið þreytt á einhverjum flokki, ég bara kýs bara eitthvað. Nei, það kýs ekki bara eitthvað. Það nota... Jú, fólk gerir þannig bara líka. Nei, það velur ekki alveg random. Þegar það kastar ekki teningi, heldur það, já, ég ætla bara að kjósa þessa. Það er út af því að hann hefur allavega sagt eitthvað. Einhver gildi eða eitthvað sem að rímar. Sagt eitthvað sem að hann tengi við. Hann segir, já, hann þorir að segja eitthvað, ég hef alveg hugsað þetta. Þannig að það er eitthvað tenging án loforða. Þetta er manneska sem tengir við kjósa hana. Og það er Trump að fá það. Fólk er alveg sama þessi loforða. Það skiptir engu máli. Fólk hefur engan áhuga á því endilega fólk sem er að kjósa hana að framfylgja öllum þessum loforðum. Þetta er bara gaurinn sem er í mínu liði, ég tengi við hann og hann ætlar að fokka upp þessu kerfi og það er ástæðan fyrir því að það bara hefur mjög hættulegur heilaþvottur á sér stað og með sko gríðarlegri það eru allir heilaþvegnir inn í sínum raunveruleika en með bara gríðarlegri fjármagnsmaskinu hefur fólk verið mjög heilaþvegið
mér finnst sko, ég á stráka sem eru 28 og 30 og 39 og þú veist, þeir eru miklu upplýstari heldur en ég og mínir vinir voru á þeirra aldri og hafa miklu meiri skoðanir á þessu og vita meira og ég held að það þurfi bara aðeins að fara að leyfa fleirum að ráða heldur en að velja svona einn sem ræður hérna bara yfir svona ofsalega dreifðara lýðræði þetta er bara hálfgerð bilun að þetta sé spurning Trump eða Biden yfir öllu þessu fólki það er bara galið bull. Heyrðu, minn langar aðeins að taka upp léttara hjálp. Hvernig var þetta ekki léttara? Jó, en bara hvernig... Var þetta ekki léttara? Voruð í Reykjavík... Ég ætla alltaf loksins að fara að tala um það sem skipt máli. Voruð í Reykjavík alla síðustu viku í rigningunni? Já. Ertu að tala um alla þessa viku sem er núna líka? Já. Ég og vinir sko sem að þvældust all land til að elda sólina því að það ekkert að gera það. Jú, ég eldi sólina á mánudaginn og fór upp í Borgarnes. Já. Og bara, ég eldi hana fyrst nýr á Austurvöll, svo upp í Borgarnes og... Já, þú verður ekki farið alveg á Akureyri og Egilsstaði. Ég og vinir sem keyrðu bara alveg alla leið þangað til þess að komast í sólbað. En þetta... Mér er svo dásamlegt þessi rigning, þessi sumarrigning. Svo kósi. Finnst þið það ekki? Já. Hreinsandi bara og... Mér finnst íslenskt sumar bara einhvern veginn alveg stórkostlegt. Já. Ég er að liggja mjög mikið á grúfu, bara í grasi upp í sveit. Mér finnst það gott. Ég er óslega sifjuð í svona rigningu. Með það? Já. Þessi rigning allt í lagi og fínt fyrir gróður en mér finnst miklu skemmtilegra þegar það er sól. En hvað ætlaði að gera um helgina? Eitthvað skemmtilegt? Ég er bara með gjörsamlega ekki neinn plön. Ég ætlaði bara að chilla og horfa kannski á sjónvarpið Horfa á Boys? Nei, ég er búin að horfa á það allt sko. Það bara seinasti þátturinn var bara í gær. Þannig að ég þarf að bíða í 1,5 ár eftir öðrum. Er einhverju tónleikar hjá þér á döfunni, eitthvað svoleiðis? Það var í gær. Já, var Gauknum. Varstu góður? Ég var bara langbestur sko. Já, ok. Hvar varstu með tónleika? Gauknum. Ok. Já, það var alveg gaman. Þannig að þú ert að hvíla þig eftir tónleikarna. Heitir það ennþá Gaukurinn? Já, ég held að heiti bara Gaukurinn sko. Ekki Gaukur á Stöng lengur sko. Það er langt síðan að heita. Já. Er það uppi? Já, bara uppi. Og nú er þetta orðið sikkur staðurinn núna og það er búið að loka húrra. Nei, byrju, það er komin einhvers annar staður í staðinn. Ég veit ekki, ég fer aldrei mér í... kallanum, stóri staður, og svo er eitthvað óna og svo er í risinu. Þau verið aðeins breyst. Ég veit að ég þekki varla þessa staði með nafni. Hvað ætlað þú að gera um helgina, Anna? Heyrðu, ég ætla að byrja að pakka niður úr eldhúsinu því ég ætla að fara í framkvæmdir heima hjá mér. Ok. Og svo ætla ég að leika í stuttmynd á sunnudaginn og... Já. Viltu þá að ég vinni fyrir því í gleraugnabúðina með? Já, annars er ég farin að hafa svona bara luxus í gleraugnaveislunni. Hún er opin frá 10 til 5. Virkar það og lokaðu laugadöfum og sunnudöfum og sumrin. Já. Þannig að við hjónin eigum frí alltaf laugadöfum og sunnudöfum og sumrin. Æðislegt, þannig að þú ert í heimaframkvæmdum helgina. Já, ég er að undirbúa að koma öllu dótinu í burtu og svo fæ ég bara fólk til að hjálpa mér í þessu menn ég fyrir sumafrí og svo ætlum ég bara handvelja það sem ég vil aftur inn á heimilið. Æðislegt. En þú, hvað ætlað þú að bardúsa um helgina? Heyrðu, ég ætla að kíkja í dagsferð og svo heima til vinkonu minnar sem heitir Jong Park, hún er kóresk. Hún á þar sumarbústað, lítinn, sem ég ætla að fá að kíkja í. Tek með mér litluna mína sem er 5 ára, örverpið mitt og við ætlum bara að hafa kósí. Og leika ykkur smá í sveitinni? Já. Er ekki ennþá verslunin í Sólheimum opin? Jú, ég var þarna daginn, þetta var alveg dásamlegt. Og bara falleg myndlistasýning og allt til alls. En þú? Hvað ætlar að bralla, Byggi? Já, þetta er eina helgunum í sumar þar sem ég þarf ekki að skrölda til útlanda okkur tónleika. Og þannig að það ætla ég að láta verða að því að hjálpinni móðu minni eitthvað með einhverja hellulagningu upp í bústað. Þannig að ég var búin að lofa að gera í sumar, ég ætla ekki að kýla það núna. Ertu handlaginn? Já, það er svo gaman að Ég þarf nefnilega einhver til að festa fyrir mig hurðan. Já, nei, ég er ekki handleginn. Nei. Ég er það, ég skal koma. Já, æði. Annars er ég með leigu eiginmann. Maðurinn hennar Sólveigar Arnarsdóttir, ég leigi hann stundum af Sólveigu. Og þá kemur hann og einmitt og festir hurðar húnna. Þú ert alveg sloppin, ég fæ hann Jósænar Sólveigur. Nei, ég er farin að hjálpa, ég þarf að klára það. Kannski fæ ég eitthvað að éta, þannig
Þannig að það verður kannski eitthvað svona En bara þið ætlaði að vera í bænum bara? Nei, þetta í bústað sem ég það hjálpa henni. En ég ætlaði nú að reyna að vinna á sundaginn. Já, ok. Hvað er þetta að vinna? Ég að gera músík. Já. Já, ég er náttúrulega sko, ég maður svona, þegar maður einhvern veginn, ég allavega ekki tamið með það að vera einhvern veginn ekki í vinnunni og í vinnunni. Líf mitt er einhvern veginn svona, að því ég er með stúdíu heima hjá mér. Já. Og það er einhvern veginn bara svona letileg tilfærsla á milli þessar tveggja veruleika sem eru, svona 6 metrar frá hverju öðrum, stúdíóið og heimlið. Hvernig finnst þér, bara eitt svona, ég vinn oft heima og stundum verður maður þreyttur á því. Finnst þér ekki gott svona... Nei, ég vinn ekki heima. Nei, ok. Men ég er með stúdíóið út í bílskottum mínu. Já, en... Það er ekki heima hjá mér. Okay. Þú lappar út. Þú lappar aðeins út. Já, það er 6 metrum frá heimilinu. Það er 6 metrum frá heimilinu. Mögulega. Heyrðu, en ég held að við förum að slá botnin í þetta. Ég vil þakka ykkur öllum innilega fyrir komuna. Jói, Biggi, Unnur, Anna. Takk fyrir í dag. Takk sem við leiðum. Og við förum að kveðja héðan. Ég vil þakka Laufey og Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út og ykkur sem hafa hlustað og hort. Það er ykkur að þakka að við höldum þessu úti og þið breytið þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Þið getið síðan orðið virkir þáttakendur í samstöðunni með því að segja vinum og vandamönnum frá því sem er að gerast hér á samstöðunni og efninu sem við erum að búa til og því sem ykkur líka við. Þannig hefur samstöðin byggst upp af góðri afspurð frá manni til manns. Og þið með gjarnan benda á að efni samstöðurinnar má finna á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpssveitum, nú í útvarpinu, á FM 891, á stór höfuðborgarsvæðinu frá sunnanverðu Snæfellsnesi upp í Borgarfjörð að litlu kaffistöðinu og út á Reykjanestá. En það má líka sækja þessar útasendingar á spilarinn.is á netinu, en spilarinn er líka app sem hægt að hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvar sem er í heiminum. Þar sem er net. Og ef það er net. En við erum líka komin í sjónvarpið til þeirra sem eru svo heppin að skipta við fjarskiptavélagið Síman. Þar erum við númer 5 á fjarstýringunni og kannski munu seinna önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða slíkt hið sama og bjóða þá ykkur viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni 24 tíma á sólarhring 7 daga vikunar allan ársins hring. Samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar er ykkar og fyrir ykkur. Og þið sem viljið leggja ykkar að mörkum ættu að gerast áskrifundur, það kostar 2.500 krónur á mánuði og þessi áskriftargjöld halda samstöðunni gangandi. Þið getið farið inn á samstöðun.is og fundið þar hnapp sem ástendur áskrift og skráð ykkur fyrir 2.500 krónur. Þið megið alveg borga meira þau viljið og þau sem kjósa geta látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Því þetta er útvars- og sjónvarpsstöð og fréttavefur í eigu lesenda, hlustenda og áhorfenda. Tilraunaverkefni að byggja upp öflugan umræðuvettvang og fjölmiðil í eigu almennings. En ég hef þakkað gestum mínum enn og aftur fyrir og óska okkur öllum góðrar helga og ykkur sem áhorfið og hlýðið. Rauðaborður verður næst á dagskrá á mánudagskvöldið og þá verður fjör því þá ætla ég að vera stjórnandi og Gunnar Smári gestastjórnandi. Verið sæl.